Ai, tɛt malɛ. Malɛ yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ bia message mɛ bia jɛ tɛ. Cɛ yɛ nɛr yɛn diaal. Message mɛ bia share mäth kɛ wä. Ɣän ta̱a̱ kɛ message kɛ gari. I don't know, tämɛ ci ɣɔw cɛ ba thɔŋ mi thil mi cɛn liŋ. But what we know, ɛ wä nin kɛ nɛy ti dee na wä yɔ̱a̱n mac. Ɛ kɛn kä Laŋken. So, bia share kɛ gua̱th kɔn dɔ̱ŋ ba wä jɛ thi̱n. Message mɛ, ɛ cäŋ cɛ bi wä jɛ wur cɔl ɛ Patul Kɔŋ. Ko ram mi ciɛ gat kɛ to̱l ciɛ cä ruacdɛ yɛ päli wal. Ai, tɛt malɛ, malɛ. Lakin yɛn Nuäri ti kɔ̱kiɛn, yɛn ciɛ mar kɔ ti kɔ̱kiɛn, dɔ̱ŋ liŋ yɛn ti kɔn te rɛy lɔkä. Cia video ni kiɛn ɛn about 2 day ago. La wä kɛ nɛy ti, kɛ ni Laŋken, i̱ ba wä yɔ̱a̱n mac ikɛn. But tɛkɛ min kualɛ go̱o̱r wä bä ruac kɛ wur mi cɔal i̱ Patul Kɔŋ kɛ jɛ. Kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Cä jiöni kɛ cuɔr wä kä Laŋken. Cä jiöni kɛ cuɔr a ŋulɛl ko̱n dhɔr ya däni walɛ kɛn anyway. But mi larä kɛ buar nan kualɛ, ɛn kualɛ lät. Ko biɛ kulɛ ŋa̱c wä kɛn kɛn liɛŋ rɛw iti. Te mi wur mi cɔal i̱ Patot ŋa̱c yɛ thil gua̱a̱th bɛ jɛ thi̱n ɛnɛ mɛ. I don't even care. Kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Ɛ jɛn i̱ raan kumɛ. Ɛ jɛn i̱ ɛ dec. Gua̱a̱th ruacɛ thi̱n. Yɛn ciɛ maarä kɔn kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ ɣöö kɔn ti nyirɔl. Ɛ ɣöö te nɛy kɛ group ni da̱a̱r rɛw. Ciɛ ɛn i̱ thok duëël kä thuk duëël i̱ kɔn diaal. Ruacɛ ciɛ yɔl. Ala ɣöö jiöön a yɛn tämɛ banɛ ko̱r tɛɛrä, yɛn ciɛ ŋa bia rum kɛ ciɛ ŋa, yɛn ciɛ ŋa bia rum kɛ ciɛ ŋa, yɛn ciɛ ŋa bia rum kɛ ciɛ ŋa. Ɛn tämɛ kuɛl ŋot ɛ kumɛ ma tɛcɛ ma kiɛ ciɛ kumɛ. Ɛn buɔr kɔn kual lät kä kɔn. Jɛn the same thing ɛ lat kɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Jɛn buar in di̱t ɛn kuan mi kuan rɛwdɛ. Täm ruac ɛ ca bä lat ɛ wäl nyääk cɛ bi nyɔk confirm ɛn Patot. Yɛn nɛy ti kuec ɛ Patot kɔŋ ko̱ Patot thilɛ ram mi ŋäc jɛ ciɛ general. Ciɛ kɛ general kɔn tin ŋäc kɔn kɛ. Lakin Patot kɛ gar tëë kɔn tëë la kua̱r White Army, ciɛ kɛ ta̱a̱ tëë gar kɔn kɔ̱kiɛn. Tëë ca naŋ kä kuek mëëdan. Mëë ca kɛ naŋ kä kuek, whatever mɛ ci wä happen na, cɛ wä tuɔɔk, cɛ wä jiɛn kä IO. Amäni mɔ cɛ wä kumɛ. Mëë jiɛn kɛ jɛ kä IO. Bä lar yɛ yɛn Nuääri. Kä min thil kɛ jɛ ciöt in Patot. Dumi ram ŋi̱i̱c ŋɔaar ruac yɛn ɛn ɛ ma bo̱o̱r cɛ wä lim kɛ mäc. I̱ cɛ wä lim kɛ mäc kɛnɛ kä Jubɛ. Mëë jiɛn kɛ jɛ kä IO mëëdan ɛ duŋ ma bo̱o̱r. Patot dumi jiäk yɛ ruac ɛmɛ biɛ wä jɛ. Cäŋ mɛ kuur ruac tɛk kɛ kum mi ti thi̱n. Mëë tekɛ ji̱ kä wa̱a̱dɛ ni. Ciɛ ma bo̱o̱r. Ciɛ dual kɛ ma bo̱o̱r wä ba inɛ ma bo̱o̱r ni. Kɛ ŋa̱n ti kä i̱ ka̱a̱cni. Ni ma ti kɛ wä i̱ ji̱n general kumɛ. Ci wä ni wä bar ni rɔɔdu wä nak ji̱ ma bo̱o̱r. Kɛ ti ji̱ la lätdi. Ci kulɛ ben general ŋa̱ni. Ni ɣöö dee yɛn wä ja̱l kɛl yɛn ma bo̱r ci ɣöö nɛnɛ ca yɛ kulɛ ɣöö naath ɛ ja̱a̱ŋ ko̱ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö they don't care that ba bia rɔ̱dun wä nɛ yɛn kä rɔ̱dun. Mɛ ci rɛ lɛ bä moc kɛ ka i̱ ji̱n general, general ŋa? Mëë tekɛ ji̱ kä wa̱r nɛ ciɛ ɣöö ciɛ dualu mëë la pen ji̱ ben kä Laŋken. Ken ɛ ruac thi̱n, ka̱n ɛ ruac thi̱n ɛ nɛ kɔn diaal. Ɛ ɣöö bi na ruac kɛ ma bo̱r ji̱n bi rɔɔdu mat. Ni ruac nan la di ciɛ wä ni nɛ ɛ cɛ ku gɔaa moc wi̱cdu kum kɛ ŋi̱i̱c yɛ wä buar kɛ ŋi̱i̱c yɛ wä kac yɛ liw. Tɛkɛ kum mi ci wä thi̱n. Ciɛ ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ kɛɛr ɣa̱a̱tu. Komɛ nyiec ma bo̱r kɛ mɛ juɔc ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaar. Mɛ yak yi jiɔ ji̱n, ɛn tämɛ. Mi ci ko̱r kua ko̱r ja̱a̱n kɔn bak ruac kɛ ma bo̱r. Ken ni jiɔ ni dan ruac ɛ ma bo̱r di rɔɔd mat kä laŋkiɛn. Mɛ pen ji̱ wä ciɛ kɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ni kɔn ila jiäk kä wa̱a̱t. Cɛ kulɛ ben a duut Riek Machar nɛy mi rɛwdɛ. A ci rɔɔd cuɔm ŋoc kɛ kac ko a yiëë ram mi ci wä kui̱ kumɛ ɣän tämɛ mi wa̱a̱kɛ ɣän a ɣän raan a ɣöö ni. Kä duŋ mi ji̱ raan a ɣöö mi tekɛ ŋäc jɛ ɣöö a ɣöö mɛ kuak kɛ rek kɛ jɛ ɣöö leŋ ŋu. Ni yɛ nɛy ti kɔn la wiaar rɔ̱dun cɔl ji̱ a ɣöö ciɛ buar. Ko a ɣöö ɣän i̱ kuak kɛ rek kɛ ta̱a̱ dan ɛ ca nuɔ̱ɔ̱ri yak nɛ kä Jubɛ. Ɛn i̱ jɛ reason ni. Mi cia bɛ pa̱r wee ku raan la bä bi la̱r na kɛ ŋu ɣän i̱ mëëdan i̱ ɣän raan a i̱ ɣöö. Kuɔl lɛ thɛy ɣöö cäŋ ɛ Riek Machar cäŋ ɛ duer ku dui̱r. Di wä luny jɔk di cie muɔr bi näk ɛ. A cäŋ ci Riek Machar ɛn concept a i̱ ɣöö dan a cäŋ cɛ i̱ ku lät. Di wä luny jɔk di cie muɔr bi näk ɛ yɛ. Duel wal kä Laŋken. Rol an nan kɛɛliw mäni rol kɛ wa̱i̱ni pär ni kɛ ta̱a̱ te Western world. Kä ni cia cua̱th. Ruac yi wä ɛ yi ɣɔk cieŋä, ɛ yi ɣɔk cieŋä. I̱ te mɛ ca ɣɔk cieŋä ca kä naŋ. Kä ca i̱ jiö ci yɛn deni kä biana näk kɛ tɛɛr. I̱ kɛ yɛn deni. Kä ruac yi ɣɔk cieŋä, i̱ ɣɔk cieŋä. Ɛ i̱ kɔn i̱ banɛ wi̱i̱ yiëë kɛ gaat cieŋä, i̱ gaat cieŋ tiaŋ kui̱mɛ, i̱ gaat cieŋ dumiɛn kui̱mɛ, i̱ kɛ kɔn gaat cieŋ ŋuŋu kui̱mɛ. Kɛ wä ca i̱ jiö ja̱ŋ wi̱i̱ ana rɔɔdun. Kä bianɛ bi jiö wanɛ mɛ ɛ kumɛ. Kä ruac ini ɣöö kuany i̱ tuɔ̱ŋ ɣöö kɔn gaat cieŋa, i̱ gaat cieŋa. Cɛ nyuɔth ɣöö ŋot i̱ ji̱n dee bo̱r. Ku la dee bo̱r ja̱a̱ni kiɛ ku la dee bo̱r ŋukä. A ji̱n dee bo̱r ja̱a̱ni wala ji̱n dee bo̱r mi ni yɛn däärä wanä. Buar rɛw dɛn cia nyɔl lät kä kɔn. Ma bo̱o̱th dhɔl la raan a jiɛn ci ta̱a̱ dan ɛ te nak i̱ jɛ laap bi raan kulɛ ruac kɛ gat mi kɛ ram mi captain. Jäŋä kä Jubɛ i̱ limɛ dɛy wɛ ja̱l limɛ dɛy kam ni kam ka rɛy rɛy kä Jubɛ ci buar. Kä yɛn i̱ wei. Cia moc ni nɛy buar. Ciɛ lar kɛ thok duŋ ma bo̱r ni tämɛ cɛ wä wee guir kɛ dee ɛ kumɛ ŋukɛ dee raan ɛ jiɛɛn kuɛl ɛ wä lim kä captain ni. Kaŋ kɛ yɛ bi raan ruac kɛ ram ɛ ram ɛ ram hamni kɛ ja̱a̱ŋ di tɛr kɔn ko̱r jalap kɛ kɛɛr. Kä ŋot ɛ cɔl yɛn ɛ kumɛ. Kuɛ liŋ ɛ ŋa̱c jɛ rɛy lɔɔkä mëëdan. Mäni rɛy nuäärä kɛɛliw. Mɛ lät kɔn ɛn tämɛ mi ci kɔn tuɔɔk mëëdan kɛ 1994. Ku la wä mëëdan ɛ näk na rɔɔdiɛn ci te thi̱n. A ji̱n gat mi tɔɔt ni thil mi ŋäc yi kɛ ta̱a̱ ku wuni tɛn tëë kɔn ɛ ba rɔ ben nä mɛ nyäl kuec cuɛ jiɛn ni ɛ dhɔriɛn ɛnan. Cuɛ ben ɛ Laŋken mɛ. Kä guɛy ɛ ka̱n la̱r yɛ gölä. Ciɛ kuëë nyal ɛwä ni. Mëë cɛ wä ben kɛ ja̱a̱ŋ jälɛ kɛ dibab ni diaal ɛ tämɛ ja̱a̱ni. Ja̱a̱ni kuëth. Amäni mi ruac kɛ ruac nan ŋa̱c yɛ wä ruac ni lia̱a̱. Dee yɛn ben kɛ Laŋken ɛ bia dee puc ko cɛ da̱a̱ already bia kɛ nɛy ti kɛl kɛl kɔn bia nyɔc juɔc dɔɔr ŋot ɛ li̱w ni di ji̱n. Ɛ biɛ ɛ kua wä ca cäŋ cien tämɛ kuëë nyal ɛ mi nyɔk na rɔɔdiɛn nyɔk ruac jɛn tämɛ guɛc yɛ cɛ dee la̱t ni cɛ lät. Ɛ ɣöö mëëdan ɛ näk na rɔɔdiɛn ci te thi̱n. Wuni ti a ci li̱w ni rɛy lɔɔkä. Dumi ŋäc kɛn ni gua̱a̱k ku wuni rɔ ni thi̱n na mɛ nyäl kueeni. Na nyaŋ duri. Ci dee ruac kɛ ruac nan. Ɛ bia wä ni ja̱a̱ni puc. Yɛn ɛ gat kɛ tol ciɛ. Kɔ Bol Makuëë päl ku ɛ ja̱ŋ already. Kua̱ Bol päl. Muɔc nɛy buar ku la wä buar mɛ pɛn wi̱i̱dun ci mɛ yɛ pɛn wi̱i̱ Garañalɛw. Nyɛ wä biɛ lar ji̱n nikɛ thokdu i̱ ma bo̱o̱r in tämɛ cɛ wä lim kuɛ wä jal ka thar a märi. Wɛ captain ni ja̱a̱n wɛ kɛ lim cäŋ ni in gua̱a̱th ti kuäär thi̱n. Wala kuäär dee ni wala kuäär, kuɛ la wä lim bɛ la wä lim kɛ jɔk wä luɔ̱ny. Kä yɛn i̱ ɛ kumɛ ŋukä. Ciɛ wä muɔ̱ny ni nɛy buar. Cia moc ni Nuääri buar. Dhɔr mi ca ka̱m raar kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ la wä ɛn mi̱dä. Ro̱l mɛ cualä South Sudan. Mi thil ni Nuäär dee ɣɔw thil mi cualä South Sudan walɛ. Yɛn tin bia rɔ bɛ ya̱a̱c piny. Cia pa̱a̱r raar kɛ thokdun la wiaa ruac kɛ ja̱a̱ŋ ba kulɛ jiök wiaa wiaa. Ba tëë jäkä Nathir ba tëë jäkä rɛy lɔɔkä kä Bentiu i̱ wiaa na̱a̱r rɔɔdun. Kä bia bɛ pa̱a̱l i̱ thokdun. Ku la wä ti̱ti̱ bikɛ thuɔ̱k. Bikɛ thuɔ̱k. But ka inan diɛ woc kä ji̱ ji̱n kärɔadu ci yɛn wä rɛ kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ bia video nɛnɛ wä liŋ. Mëë tɛk kä wa̱a̱t. Cɛ tɛk kä wa̱a̱t kɛ ɣöö raan kumɛ. Cɛ tɛk kä wa̱a̱t kɛ ɣöö raan kumɛ. Ciɛ wä ni ma palkɛ kɛ ja̱a̱ŋ tämɛ ciɛ wä kui̱ ja̱a̱ŋ kɛ. Mëë tɛk kä wa̱a̱t a patrol tɛk kä wa̱a̱t kɛ ɣöö nak jɛ ma bo̱r. Ni kɔn ji̱ cieŋ ti kɔn la ji̱ cieŋ tin cual ji̱ Laŋken ti ci tɔ̱ ji̱ Laŋken diaal nɛy ti kɔn la thiek kɛ ma bo̱r cien ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal. Mëë danɛ ken ma bo̱r ken wä ja̱a̱ŋ. Thil ram mi thiek kɛ ma bo̱r more than me. Mëë ken wä kä ja̱a̱ŋ. Ci nɛ ɣɔn mäni wä bakɔ kam ni lat kɛn ɛn patrol nan. Dee rɔ mɔ moc kacɛ walɛ i̱ ɣän i̱ ta̱a̱ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ ɣän i̱ ŋa̱lkɛ ɣä ja̱a̱ŋ kä mɔ ŋa̱lkɛ yi ja̱a̱ŋ i̱ luɔt ɛ ɣöö lɛ ŋu. Ciɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ji̱ ram mi luäŋ ɣöö beth mi ca duɔl ɣöö a thokdɛ bɛ ciɛ man ɣöö ni tɛɛdɛdiɛn. Tɛ wur nuɔ̱ri mi bum mi dee tetdɛ kuc yiɛl ni ciɛ mɛ kua̱t tɛ ɣän Galuk dee tɛ ja̱ŋ mi dee mɛ lar ɣän Galuk mɔ ŋa̱th ɛ. Dee rɛ ŋäk kä ɣöö di. Kä yɛ ciɛ mar dee mi näbä. Ku ŋa̱c jɛ wä politik i̱ lemu. Kɔn a riöm a ca dee kɛ gua̱c wi̱i̱ table. Ciɛ mëë cä lar cä party diɛn yɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Mi ɛ party. Dee wä luny jɔk dee lɔw bänä. Ciɛ wä politik liŋ yɛn yɛ. A wä politik luɔt dee lemu cia ŋäcni. Ni a wäät ɣöö ci ba lar politik yɛ dee di gem bä cia ŋäc bä dee yɛn ŋa̱c kɛ ɣöö di. Tɛ ruac kɛl mi cɛ lar ciɛ yɛn ɛ kɔ̱kiɛn mi tɛ dɔ̱diɛn tɛ ni ram mi bi thiek kɛ jɛ ɛn patrol kuɛ ruac mi lɛ liŋ bɛ. Kuɛ nyin buɔrɛ ti lɛ nɛn. Ruac jɛ mɛ ci wen kä laŋ kɛn garä diaal kɔn jɛr rol kɔn te kä Laŋken. I̱ mëë ca Laŋken i̱ ca käpɛ kɛn kä run diaal ti ci kuɛn kɛ mändan di. Kual mɛr guiy bɛ garä. Kä kɛn ɛ kumɛ. Kä wee thiecni wä i̱ ma ci wen kä laŋ i̱ ma tɛk kä Laŋken kɛ run diaal ɔ cɛ kuɛn kɛ mändan di. Cɛ dee lɛ thiecni wä nɛnɛ ɛ ma ci wen kä laŋ. Ma cɛ tekä ŋa̱t ɛŋ, ma cɛ tekä Laŋken kɛ run diaal ɔ, ɛŋu ken yɛ la̱t ca̱r ɔ, ɛŋu ken yɛ la̱t duel wäl ɔ, ɛŋu ken, ɛ jɛ ruac la ruac kɛ raan kumɛ nɔ. Ɛn kum bi wä lat ni wä ɛn general ɔ ma tekä Laŋken ɔ. Ma wadɛ tekä Laŋken ɔ cɛ kuɛn kɛ mändan di. Ko jakä video dɔ̱ŋ kui̱ jɛ bä wä mi ya lath kä video la tɛth thi̱n ko run dɔ̱ŋ dee wee ga̱a̱. I̱ cɛ kuɛn kɛ mändan di. Imagine. Kä kɛn ɛ yɛ kumɛ. Mɛ tɛɛr kɔn ɛ jalap ni tɛɛr kɛn wä bi ŋa bä kuɛn kɛ mändan di. Cɛ yɛ ŋäc bä kɛ wä kui̱ jɛ ni ŋuɔ yieth na thi̱n kɛ jalap. Kä ɛ jɛn ɛ general mi a la rɛy lɔkä ni ja̱a̱ŋ ɛnɔ mi kua liŋ ɛ kɛn ciɛ wä ja̱a̱ŋ mi la lär nɛ ina kɔn a Galukni. Ja̱a̱ŋ ɛmɛ ca tho̱ŋ ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛ lär kɔn. Mi pal kɛ ja̱ŋ ca dee pal ram mi te cuk da̱r ɔ bɛ jal ni. Ni nɛ kɛn ŋa̱c kɛ ŋɔak ti ba bi guɔ̱r ja̱a̱ŋ ɛ kui̱diɛn kɛ ŋɔak. Ko̱n ɔmɔ mi ca la̱r kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Nɛy ti kɔn ca puɔl yɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ ca ku ɣöö rɛydan cieŋ mi kua̱r lo̱l gat kuɔth la bap nɛn ruacɛ kɛ ruac nan ca puɔl i̱ ja̱a̱ŋ bä kɛn. Ciɛ wee ja̱a̱ŋ thilɛ mi ji̱l kɛ kɛn i̱ wän. Duŋ mi kɛ nɛy ti ŋuac cieŋ mi kua̱r te ɣän kɛ luk. Nɛy ti kɔn mi ɣän ku te kä sulta dee ɣöö na nɛy ti kɔn ŋa̱c jɛ ba pal ɣä kɛn. Ŋa̱c jɛ ɣöö ba pal puɔ̱nydä pany. But a ɣöö ca lar a gua̱ndɔɔŋni kɔn. Kɛ yɛn ja̱ŋɛ mɛ cuali ja̱ŋɛ. Min dee pal puɔ̱nydɛ bɛ pal. Ca dee mɛ pal ram mi ji̱l kɛ cukɛ da̱ŋ rɛw ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. No. Min kula kac thi̱n ja̱a̱ni. Mi naan kua̱c nɛn ɛn da̱ŋ paton mi naan ɛ ku ruac kɛ ruac naan. Ba pal kɛn na pal kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ca pɔl kɔn. Yes, bi buarɛ lunyɛ kä kɔn mäth. Kɛ riɛm nɛni kɔn dee kɔn dee ci thuu niɛ mɛ kuɛ ruac nan ɛ ɣöö ga̱a̱c tut. Ɛ dee ben kä laŋken. Ruɔ̱t wi̱i̱ luɔɔth. Ɛ ɣöö dee ben kä laŋken. Ɛ Ŋundɛŋ kun a la ruac kɛ ciötdɛ kɛ ɣöö Ŋundɛŋ nyieny kɛ liŋ li̱thni wal kä yɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ dee ben kä laŋken tɛmɛ dee lɛ nyuɔ̱th kä kɛn gat rɛ kɔn. Ko dee kum yuɔ̱ŋ ŋa̱cni ɛn dhaman a bäär ma kɛɛliw tekɛ ni. Nɛmɛ buar. Ku la wä buar bɛ thun wi̱i̱diɛn. Kä cɛ bi thuɔ̱k baaŋ bi thuɔ̱k wä bik li̱w ni ɛ kä laŋken nan. Mäni mi nɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Mäni mi la la̱r yɛ yɛn i̱ ciaŋ. Ci ram mi dee tekä jiök mi dee wä li̱em ni kɛp te ni ja̱a̱ni. Ɛ i̱ ram ɛ i̱ ran amni. Ɛ ni göörä dɛy i̱ göörä la kul nɔmɔ ciɛ buar. Ma bo̱o̱th dhɔl mëë danɛ nyiec na kɛ ŋa̱t däŋ. Ram mi ci duŋ ja̱a̱ni cɛ ŋa̱cni wal. Cɛ rɛ ta̱a̱ la te kɛ ma tim nhial. La la̱r jɛ yɛ kɔn nɛy ti ci raan te teekä kɛ gua̱a̱ bäärä mɛ kɛɛliwä. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö ja̱ŋ iläŋu, ŋäcnɛ ɛ ɣöö ŋa mɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Tok nɛ gaat nyin tiɛn ciɛ tämɛ cakɔ dɔŋ ni rɛy dhɔaar. Ciɛ buar ɛnɛn ɛmɛ lät ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Ciɛ ɣöö ti la̱t kɛ mɛ ciɛ mɛ kua̱r ɛ ɣɔn ɛ dɔ̱ŋ ciɛ bi nɛn. Ciɛ buar. Mëë dan ɛn jɛn mɛ bo̱o̱th dhɔl ɛn taŋ ginyɛ ɛn gat wec duël. Kɛ puɔl in ɛmɛ tip ni ɛn gat deet bä lɛl ɛ ŋuɔ̱ni jɛn ɛ la jälɛ kɛn wec deeni. Kɛn ɛ la lo̱k kɛ duŋ ja̱a̱ni kɛn ɛ dee na bä pal ɛ walɛ. Min dee diɛn. Raan mi lɛ di duɔ̱ɔ̱r. Ci mi kua̱n ɛ ruac kɛ. Ɛ mi kua lɛl ɛ kɛn pi̱w cɛ rɛ lemu. Ɛn mëë danɛ cä lar ɛ ɣöö ɣän ɛ South Sudan ɛmɔ tɛm mi guɛy ɛ thi̱n. Kä gar kɔn diaal kɔn te kɛ party ni la raan la bi raar mi ɣän ɛ nɛmɛ dee lɛl ɛ dee lɛl ni. For example mëë danɛ cä wi̱i̱ ɣöö kum nɔm thil gua̱th bi na naŋ thi̱n nääni nuɔ̱ɔ̱ri baŋ. Mɛ te jɔɔrɛ wanɛ ɣän ɛ bɛɛr derɛ luŋ ɛ käm raar ɛ patur kɔŋ. Kä latdɛ ni ɣöö ɣän bi mac wen kä laŋ mɛ tɛk kä laŋ ken kɛ run diaal ti cɛ kuɛn kɛ mändani. Ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ in kumɛ ɣöö bi raan ɛ kuɛn män nyin ŋuan. Tɛm mi ŋäc thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn kumɛ mi cɛ ben ɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p, ba duɔ̱ɔ̱p, ba rial läkä. Bi caap ba ti ŋuɔ ba kuak ba ka wa nööŋ gua̱a̱m in diɛn. Ko ci ba la̱r kɛ language in diɛn. Bi wä te duel wal mi ci gat te juey ba ci dɔŋ di dit ci bi li̱w ba. Ci kumɛ nɔ kumɛ wä bi raan bi kuɛn män ŋuan. Ni mɛ kuɛ la ci ko duŋ mi ram mi ci mɛ ta̱a̱mɛ. Ram mi ci mɛ ta̱a̱ yɛn ɛ diaal gui̱i̱ tämɛ. Dee raan puc ko bɛ lat inɔ bɛ ŋa̱c wä ba la kä ŋa̱t nɛ ba nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ba guiy wä kä ram ku la general diɛn. General mi la ni wen nɛ ma ci wen, general ma ci wen kala ma ci wen dee te ɣä laŋ ken kɛ wen nɛ bɛ kuɛn kɛ män. Ma ci wen ɛ general mi te dɔɔri wal. Ŋäc jɛ wä mɛ tɛɛrɛ jalap cɛ tɛɛri wen nɛ gal bä bi kuɛn kɛ män. Ɛ wä dee laŋ ken dee te duel wal. Dee Nathɛr dee te duel wal. Dee Pangak dee yöt dee te duel wal. Ben ti wä tämɛ dee dɔm ni nuuri. Ciɛ nɛ tɛɛr kɔn ni. Tɛ̈r kɛ ni wä bi na bi kuɛn kɛ män. Tɛ̈r kɛ ni wä wur mi di̱i̱t mi yiëë mi kuɛ te ma bo̱o̱th dhɔl wä raan lim kä ja̱a̱ŋ nɔmɔ ciɛ buar. Ram mi te wec guur mi di̱i̱t mi ciɛ mi naan. Ci buar. Ku la wä wal ci ruɔ̱ndan cɛ ben. Te ruac mi gɔaa mi cɛ lat ɛmɛ ŋädɛ. Ɛn Patot. Gui̱i̱n ni wen ɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ wur cual i̱ ko̱n tämɛ liɛŋ yɛ i̱ go̱r kɛ ma ci wen kalaŋ, ma ci wen kalaŋ ba go̱r i̱ ganikiɛn. Kä nɛ rɛw dämɛ di̱t yɛn. A kua̱m mi ruac kɛ jɛ ɛn Patot. Kɛnɛ gɛr kɛ to̱l ciɛ. Ruac kɛn ɛnɛ inɛ mɛ ko̱r ko yɛn ciɛ marä kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ gui̱ dɔ̱ŋ ral yɛn dɔ̱ŋ kui̱ peda. Peda ciɛ min ca lan i̱ wän tɛkɛ pek da̱rɛ tɛ ti cuali ciɛ läŋ kɛnɛ ti cuali ciɛ yɔl. Okay, mi ci kɛnɛ ku decide wä ɛn ko̱r cɛ ku jiɛn kä Junub. Ca kɛ jiɔ ja̱a̱ŋ wiaa na rɔ̱dun cɛ ku gua̱a̱. Kä jɛn ɛ Patot raan ciɛ läŋ. Ma cɛ rɔ kulɔ mat kɛ gar ciɛ yɔl kɛ wä bi kulɔ ben ni ba gar ciɛ läŋ bɛ lɛl ɔ kä ruac gar kɛ tul ciɛ ko̱r mɛ ɛ kamädan kɛ ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ yɔl kuɛlɛ cär mi. Yɛ kuɛlɛ a raan ciɛ yɔl kiɛ kuɛlɛ a raan ciɛ läŋ kiɛ cɛ ŋäcni dääkdiɛn. Kiɛ ci mi̱eth lɔcdɛ bath. Ɛn Patot. Ko ɛn dee rɔ thiec ko mi ruac gar kɛ tul ciɛ wä kɔn kɛ kɔn ciɛ yɔl nɛmɛ cɛ kua duŋ ciɛ yɔl kɛnɛ ciɛ läŋ. Okay. Ko ɛn cɛ lɛl a duŋ Junub. Kä ɛn Patot puɔ̱nydɛ raan ciɛ läŋ. Cɛ lɛl a raan ciɛ yɔl. Kuɛ la wur cɔal i̱ Santino Dɛŋ Wuɔl nɔ jiök ɛ ɣöö bia nyieeny tɔ̱ ciɛ läŋ kɛ ciɛ yɔl ɔ. Cɛ lɛ jiɛn kä ɣöö cɛ lɛ la duŋ Riek Machar. Na cɛ lɛ la ɣöö ɛ wä yiëë ciɛ yɔl kɛnɛ ciɛ läŋ. Kä wa ŋäc na ŋɔa. Ni ɛn ɛmɔ ram mi ciek ɛ kuäär dee ni ciɛ Santino Dɛŋ Wuɔl kɛn ja̱ŋ mi ku thil i̱ wee mi la pal kɛ ja̱ŋ ya dee pal raan cɛ ɛn kuäär te dee ɛn ɛmɔ mɛ wä lan i̱ wee cieŋ a kɛn cieŋ a bikɛ yiëë cɛ dee cɔl ɛ bɛ cɔl ɛ Jubɛ. Mi ɛ kumɛ puc. Ɛ mi ɛ kumɛ puc. Ciɛ wä kumɛ ja̱a̱ni. Mi go̱rkɛ ni wä ba kä wä kɔn kɛn ti̱ti̱ ti thil mi ŋi̱c kɛn kɛ ti. Ba rɔ ben ni ba na ben ni ba bɔr bi cua ciemɛ ya cua ciemɛ kuɛ cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn i̱ ti̱ti̱ kɛ ciɛ ma cuɔ kä ro̱l ciɛ ma cuɔ kɛɛliw ya waŋ kɛn. Kɛ la ciɛ ma cuɔ rikiɛn. Ciɛ wä ruac ni na kɛ nɛy ti thil ci li̱ŋ. Nɛy ti ca lɔcdiɛn bath ɛ meth. Tɛ dɔ̱diɛn. Bɛn min bakɔ la̱r yɛ jɛnɛ. Ciɛ ji̱n Patot mi bakɔ la̱r yɛ jɛnɛ. Cu rɔɔdu moc kɛ ka i̱ ji̱n dee i̱ tɛkɛ dee mi tɛ ji̱ i̱ mɛ ti kä wa̱a̱t i̱ ji̱n general, general yɛn aŋa ca i̱ päl kɛ tëëd ni. Ciɛ wä canɛ lat ni. Ko mɛ canɛ agree wä duel wal kä Laŋken ca bi dee ca i̱ jiɔ nyuuri. Ci ruac kɛ kɔ wä ruac yɛ Mabor ko ji̱n dual i̱ Mabor. Ɛ ji̱n ba ji̱n nä Mabor. Ciɛ jɛn ɛ pen ji̱ wä kä ŋa̱t ɛŋäni. Cɛ kulɛ ben wä ci ben ɛ general ŋa. Kä wä mëë canɛ mat kɔn diaal Laŋken ɛ jɛn duel wal in di̱i̱t ɛn sɛm na. Ji̱n Patot ɛ mi thil ram bi nyieny kɛ ji̱ ku nyuur. Wuri cual Mabor ba jiɔ cɛ i̱ binä. Ɛn i̱ jɛn thuɔɔdɛ nɛ. Ɛ kum mi diɛn ci wä thi̱n. Ciɛ wä guuri ni ja̱a̱ŋ ti ŋa̱ckɛ jɛ wä. Ɛ ji̱ ram mi thil mi ciɛ mi kuay la̱th rɛy lɔkä ɛŋu mi ji̱n dee ni diaal mëë yaŋ ni wä dee ni ka̱ŋ ɛ gɛr bakɛ naŋ wanɔ bakɛ naŋ wanɔ ca imɛ naŋ. Ɛ wen ca imɛ naŋ thi̱n mɔ ji̱n dee. Ɛ wen ca imɛ naŋ thi̱n gɛr ɛn wa̱r rɛy lɔkä mi naŋ. Kɛ ŋa̱n di wä ruac tä. Pa̱r na mi kuɛ na moc bär lɔr baŋ na nɛy ti thuɔ̱k ti dee ben run. Ciɛ dhɔl kɔn diaal kɔn ci kuli baŋ ba raan wä nääri jepɛ wanɔ bi raan rɔɔdɛ päl ya ciɛ dhɔl a walɛ dhɔl ti a canɛ luth nä. Cia dee mɛ pa̱r ji̱n Patot mɔ. Cia dee mɛ pa̱r. Ni dhɔl pay ni kɛl ni wuni buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn pay ni kɛl kɛ gat nyan lɛw. Duŋ mi thil yɛ mi̱eth ɛ ci yɛ naŋ kɛ Riek Gai Kok wuni buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn tut cay ni ti kɔn. Wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ni kɔn. Wuni lɔɔk ti la tɛr kɛ ko̱r cuɔ kɛ jakä wä bakɛ nä mɔnyinɛ ni. Kɛ kui̱ mi̱eth kä yɛ. Ku wun tin thuɔɔk ni dee wec lɔ la̱t. Ci dhɔl diaal te pay nä jepɛ guamɛ. Nath gaar cual i̱ bup dhol in puɔ̱n ɛn rɛy dhuaar nan kɛɛliw cäŋ ɛ ca ŋa̱c lɔw diaal i̱ cɛ li̱w. Ci lɔ nya cɛ ŋa̱t nɛy diaal dhol mi duŋ tit dee pa̱r ji̱ ji̱n patrol. Kä dhol mi duŋ tit. Ciɛ wä thil mi ŋäc yɛn ɛ. Mäc ti la wa lim ni kɛ wä ba kulɛ jiɔ wiaa jaŋ wiaa na rɔɔdun. Ɛmɛ dee raa rɔɔdɛ liak kɛ jɛ bä. Ma ji̱n dee ɛŋu ci ker mɛ wä bil pam. Ma bo̱r mi la wɛɛk ɛn te mi la wɛɛk kä bil pam. Ma cɛ wä Jubɛ ɛn te mi la wɛɛk te bil pam la wɛɛk thi̱n. Ma kɛ yɛn dee ni pucä. Ta̱yɛ kɛ muk tëk kä bil pam. Ni ji̱ bil pam ŋa̱ckɛ yɛ. Kä ŋot ɛ cualɛ yɛ malicia ni. Kä bia bä ruac ɣɔn wɛ kɛ yɛn na kɛ yɛn ɛ ŋa. Ciɛ wä thilɛ buar mi ŋäc yɛn ɛ. Min ci mëë cɛ lɔcdun kum. Kuɔ ŋäc yɛn ɛ run cäŋ bia wä li̱w bia wuni thuɔ̱k bia kɛ naŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Ci mɛ pay wuni thuɔ̱k wuni tin thuɔ̱k. Gat pa thɔɔni ti kɔn ti pay ben nyääm mɔ nyinɛ ɛ gat Nyalɛw. Wuni ti thuɔ̱k ti ŋa̱ckɛ ni kɛ lɔw diaal. Ciɛ kɛn ci bi li̱w ɛ yuec ji̱n. Ɛ jɛn go̱o̱r yɛn ɛmɛ kä Laŋken. Cikɛ li̱w already kɛn dhɔl. Dhɔl in thuɔ̱k ni dee dhɔl lɔkä mi naan dee lätdi kä dee Junub, I mean dee Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw dee lätdi kä run dɔ̱ŋ dee raan wä cop ni wä bɛ Junub bɛ lätdi kä. Ci dhol yual i̱ bup pay li̱w wanɛ mɛ cieŋ ni. Ram mi lät ni Junub kä dhol doctor. Cuɔ nyääk mɔny inɛ. Kɛ dunun yɛn gɛr ko̱r kɛ luɔ̱ɔ̱. Cä Bol Makuëë cä ruacdɛ cä ku päl. Yɛn ciɛ marä kɔ̱kiɛn, ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ cäŋ bi na ruac kɛ kɛ thilɛ. Bat bakɛ ga̱ mi lat kɛ kac yɛ kɛn. Ciɛ ɣän cä dee mɛ ruac kɛ kɛ inɛ nɛ yɛn ga̱r iŋu ja̱a̱n no. Ko cikɛ nyan i̱ wal. Bat mi ci raan kac cɛ bi lat. Ba jiö ruac lat i̱ ɛ kac. Ci ruac lat ɛn patot ruac ɛ cär mi ɛ general, general kɛn ŋa. Ɣän i̱ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, i̱ ja̱a̱ŋ i̱ ŋa̱lkɛ ɣä, i̱ cäŋ ɛ dan ɛ ci ku ben, i̱ cuɔ̱ŋ ɣä ku jiö jɛ nɔn ɛ wec, tämɛ ji̱n ya ku ba̱ny thi̱n, i̱ kɛ ɣöö ŋa̱lkɛ ji̱, ŋa̱lkɛ ji̱ ji̱n ŋa. Ji̱n general in, no. Mëë ti kä wa̱r ni ciɛ wä canɛ mat kɛɛl. Kɔn diaal. Gat a i̱ ɣöö ca mat ɣöö ji̱n ɛ patot ku nyuur. Especially ciɛ mëë tɛm mi gɔaa kɛɛl mi ci la̱t ini. Mëë ca na jepɛ ci kɛ ɣöö ruac kɔn i̱ wän. Mëë ci duŋ jepɛ ben ci rɔɔdu mat thi̱n ca ɣɔ̱kɛ patot a ku nyuur. Mëë cɛ kulɛ bi dee bɛ jɔɔc kä ji̱ ɣöö nyuur kä wa̱r ni kɛ buɔ̱mdu, ɛ buɔ̱mdu. Mi thilɛ nɛy kɔn na kɛ luŋ di ŋot kä wa̱r ni ci ka̱n ni Mabor. Mabor ci kul wec cia rɔɔdun mat yɛn ɛ jɛn tämɛ. Mɛ moc rɔɔdu ka i̱ tɛ ka wa̱a̱dɛ nɛ kɛ ɣöö ŋäc ŋa̱th ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ŋa? Ci te kä wa̱a̱dɛ nɛ kɛ ɣöö cakɔ ŋa bo̱r jiö cu patot näk. Kɛ tëë kɔn ɛ ci wä nyɔt. Mɛ ci rɔɔdu kulɛ bi moc ka yɛ walɛ ciɛ tɛ mi ŋäc mi kuec kɔ kɔn nɛ tëë kuak ɔ yiël ja̱a̱ŋ tëë. Kui̱ yɛ ŋun ɛ tëë kä. Dee kac kac kä te nɛy thi̱n. Ciɛ wä ja̱ŋ ram mi dua̱r. Kɛnɛ wä bä cɛ ku wan thɔŋ a kuya li̱w yiem pay Gat Nyalɛw li̱w yɛ ri di̱t. Ci kat liŋ kä Jubɛ jal lat kɛ nä tɛ Gat Nyalɛw mi li̱w. Run bä jɛn wä ci ran la wä ŋa̱c cieŋ ni di̱t wä yɛ li̱w. Bi li̱w baŋ ni wä tɛ patot mi ya nä run. Ɛŋa bi riet thi̱n kä ja̱ŋ. Bi buarɛ bɛ kulɛ duɔk kɔ. Cieŋ jɛn. Ciɛ gat kɛ to̱l ciɛ ci rɔ nyääk baŋ wanɛ mɛ lɔr baŋ. Gat kɛ to̱l ciɛ mi ci wei nyi ral naan. Wei gaam bal. Ma dee wei lät kä jɛ ma kuec jɛ män tämɛ gaar. Ca kuany ca ci ruëë la kuɔth thi̱n kuɔth bɔ. Kɛ ɣöö camɛ nyin ka bal diaal mëëdan kɛ ɣöö rul ka bal ɛnan kɛɛliw mëëdan la käp jɛn mëë ka̱r kua̱rda. Tämɛ tɛk ka diaal ɛ ko̱k. Ku la wec ka bal diɛn bikɛ ruëëc thi̱n. Mi dee kulɛ nyɔk go̱r dee wec lät kä jɛ lɛŋu. Min dee wec guur ku lät kä ji̱ raan. Ɛ lɛ ŋu? Mi dee inɔɔni wee bi wec bi ɛ bör piny ɛn kɛ bör piny ɛnan. Ku la wee wec mɛ. Mi la lar kɛ wec ɛ wec. Ku ŋäcnɛ wee thilɛ mi te wi̱i̱dun. Ɛ jɛn ruac kɛ ji̱ ji̱n patot ɛ wee ɛ tämɛ. Ma ciɛ yɛn ɛ kɔkiɛn mi ken yɛn ɛ liŋ jaathin video ni nɔmɔ. Ruac yɛn ma ci wen kä laŋ, ma ci wen kä laŋ, ma tɛk kä laŋ ken ni mëëdan cɛ kuɛn kɛ mänandi. Kä jɛn ɛ kuɔr, kä jɛn ɛ general. Ɛ cɛ puc. Moc na buar. Täm ba yɛ guic kɛn wa kɛn general nuɔr tɔrɔ. Mä nuɔr mi ŋäc ŋɔa ba yɛ kuɛ kɛ ciötdɛ. Ci kɛn ci mëë pay lɛl lol gar kuɔth raan te ni ni kuɔ̱ŋ kuɔ̱ŋ ni. Ɛn ni gua̱a̱m mi tɔt bɛ ciöt Salva Kiir kɛ i̱ kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c i̱ ŋa̱k yɛ Salva Kiir. Ram mi tekɛ ro̱l cieny ja̱a̱n mi di̱i̱t nɔn kɛ liw. Mi muɔc ni buar kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ ɛ lɛ ŋu. Kä ma ken ni li̱w na ma mi̱th kɛ mɔ mi ɛ mi̱th. Kä mi ɛ kuäär dee raan ka̱m kuäär. Muɔc ni buar kɛ jɛ lɛ ŋu. Ku la wä mi la raan kac cieŋ kɛ patrol mi ruac inan bo̱o̱ rɔɔdɛ ka̱cni diɛ ŋa̱cni wä i̱ tɛk mi te i̱ ɛ general, general yɛn ŋa kä kɔn tëë lar jɛ kɔn na kɛ lukni ciɛ ɣän puɔ̱nydɛ pa̱nydɛ lar yɛn wä diaal kɛ ɣän kɛ luk. Mi cä lat la latdä jɛ kä run ba wä jiɛ run. Patrol mi thil nɛ in tämɛ kɔn na kɛ lukni dee ŋuɔ̱t tekä. Ko mëëdan Mabor thilɛ ram mi dee ruac kɛ jɛ more than me. Ja tëëk Mabor mi jɛn kac jɛ a ruac a wä na jiö Galuk ruac lat mɔ kac. Ko cɛ ruac kɛ nɛy ti ci li̱w ruac kɛ nɛy ti tëëk. Patrol kɛ ciek kɛ rɛn ni wal. Ci wä ci na ruac mëëdan wä patrol a nyuur. Dee kac bi kac ɛ walɛ nɛnɛ ɣän general, ɣän ŋa̱k ɣän ja̱a̱ŋ, i̱ mëë ci ja̱a̱ŋ ben, i̱ cu ku wee tämɛ ku nyuur, tämɛ wee jɛn ɣän ya bäny ji̱, yɛn ɛ ŋa? Ja̱ŋ ni ŋäth ji̱ mɔ. Ni bil pam ŋäc yɛ. Lɛl ŋuɔ̱ni nɛy. Ni ɛn thil ram mi lenyä kɛ low ji̱ Jubɛ täm. Lɛl ŋuɔ̱ni ni a bil pam yɛn ɛn. Mëë yɛ wee 2010. Cä wee bil pam yɛ dee mɛ loc thi̱n mäni cieŋ kɛɛl. Ni ɛn plan da mëë ci nɛy dee lat ni kɛ 2010. Ci dee ŋuɔ̱ni wee nɛy lat. Dee yɛn bi ruac nɛ, dee yɛn ŋuɔ̱t kɛ mi ruac yɛn cärnɛ. Päni wä nuɔ̱ɔ̱r bɛ ben raar rɛy rikä nɛmɛ. Ɛn buarɛ mɛ ram mi wä ŋot tekä bɛ duɔth kɛ jɛ. Kä ram mi wä li̱w yɛn rɛy lia̱a̱ Gat Nyalɛw. Ni yɛn patrol dumi ram mi ŋäc ŋɔa. Ni ruac nan derɛ lat Gat Nyalɛw pay li̱w. Cä ri dit. Mi ni wee puc ko. Ɛ jɛn wee thil mi ŋäc kɛnɛ. Kua̱r kä Junub, according to system nan ca set kɛ diɔ̱k kärɔ̱. Nɛmɛ jɛn kuäärä kä wec, nɛmɛ governor kɛ commissioner. Ɛ kɛ la executive kɛn three layers. Mi ci ram mi kɛɛl li̱w rɛydiɛn päär kɛ ni ɛ kɛnɛ kuäär wec. Dee tim yeri kuäär wec. Kä ja̱a̱ni la li̱w raan ɔ muny ni rɛ dit ni ɣöö ba kɛ ni parliament ni ɣöö bɛ kɛ tɛ ram i̱ li̱w. Kakɛ kɛ. Dumi kɛ nɛy ti ŋäc ŋɔa. Cikɛ dee cu lään ŋän ɛmɛ. Ɛ mi kuk a nɛy ti ŋäc ŋɔa. Gari, Gat Nyalɛw. Ɛ ci ja̱a̱ŋ wä nööŋ, cuɛ kɛ wä nööŋ ni dɔɔr, cuɛ wä nööŋ rɛy riakä köm. Kar ma dee bi raan bi li̱w kɛ jɛ yiey inɛ mɛ. Kä cäŋ ram kɛl mi kui̱ lat kä parliament, ɛ ci raandan, ram ɛ dan ɛ ci na wä nööŋ, ci nɛy ti ŋuan wä jakä li̱w wä köp ɛ baŋ, ɛn tämɛ ca ni. Thilɛ, ko ci rɛy dit, ku kɛɛr. A ci kɛn a ŋäc kɛ ŋa̱r kɔn iti. Bi kulɛ lään idi. Mɔc kɛn ina buar ma both ɔl mi thilɛ dunɛ mi da̱k. Ni mëë cɛ lar ni kɛnɛ cä kɔn lar ruac mëë cɛ lar ni kɛnɛ cä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Cikɛ wä kɛnɛ Gatwec Duel. Ɛŋu, ɛ lɛ ŋu dɛ mi da̱k ni. Ciɛ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bi wä ɣɔ̱kɛ Alɔŋ a ci wee kä ja̱ŋ Nuɔ̱ri ciɛ Riek Machar Nuɔ̱ri bi na rɔy kɛ jɛ cäŋ mëë cikɛ yieen ɛ ciɛ duŋ Nuɔ̱ri. Kä ca ka̱m jɛ min go̱o̱rä bä ɛ kɛ Nuɔ̱ri. Ca jiɔ Nuɔ̱ri wanɛ ciɛ Nuɔ̱ri rɔ da̱a̱ni däär mi ca mɔ bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cuali Gat kɛnɛ wur mi cuali Gatwec Duel thilɛ problem. Nuɔ̱ri ciɛ mɔ tɛ nyuur ɛ wur di̱t yɔl Gatwec Duel. Tɛni Nuɔ̱ri ri nyuur kɛ jɛ kɛɛl kuɔ ŋa̱c kɛ jɛ Gatwec Duel. Mi cɛ lɛ ni nyuur bä mɔ bo̱r. Ɛlɛ ŋu dee ɛ duundɛ mi niɛn dee da̱k. Ni mɔ kuɛn a moc buar kuɛ wä lim kä ŋuŋuni. Kä captain ni kɛnɛ dhabieni ti nyin tiɛni. Mëë tɛk kɛɛl kɛ Nuɔ̱ri lim ni yɛn kä nɛy tɔ. Ca ya ŋa̱c kɛ wä cɛ niɛn wä ni wä ni mɔ bo̱r. Tɛ duundɛ mi da̱k. La wur Nuɔ̱ri kɛl la jiɛn rɔ kä America la jɛn ni ku dhiec bɛ jɛn ni yɛ kä ki̱ dollar. Ko waw ɛ diɛ Nuɔ̱ri. Min da̱k kä jɛ lɛ ŋu. Ciɛ wee lɔa bi wur Gaa-jiök bɛ wä jiɛn Gaa-jiök bɛ wä mɔ bo̱th ko ŋäc nɛy kɛ tɔ diaal. Wee ŋa kɛn ŋa. Min da̱k kä jɛ lɛ ŋu. Mɛ kuan a moc buɔrä nɛ. Bɛ jiɛn ɛ wur ben tiɛw mi ca te ni raar mɛ ko̱ŋ i̱ jɛ wee mɛ bo̱th dhɔl kɛ taŋ ginyɛ kɛ Paulina Matip. Kɛ ram mi ciek kɛ ci pua̱a̱r. Thilɛ ram mi pär kɛ di̱t Nuɔ̱ri. Mi te ran gua̱a̱m mi ca nyuuth thi̱n kä lar jɛ ɣän cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuɔ̱ri bi Nuɔ̱ri cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛl. La raan a päl yio̱w gan kɛ bɛ jɛ kä jɛ. Mi kuat a la moc buar kɛ jɛ ba dhɔr bɛ däk kɛ jɛ lɛ ŋu. Ɛ i̱ ɛ ni nɛmɛ lo̱c jɛ kɛ Riek Machar ɛ i̱ ba wee kɛ nɛmɛ Riek Machar ba wä ni ɣä dɔk. Ma ca wä Jubɛ ɛn tämɛ ŋu kɛn wä ruac Riek Machar kä tɛkɛ Jubɛ ma bo̱r. Mi ni ɛn duk Riek Machar puc ŋu la ba̱ny kɛ jɛ kä Jubɛ bi na bi raar. Bi raan kulɛ bi nyieeny kɛ na dɔɔr kä Riek Machar jakä Jubɛ. Ŋu cɛ wee käm raar kä thiec ji̱n ben ni. Bɛ Riek Machar bi go̱r rɛy lɔɔkä pälɛ jɛ kä Jubɛ. Mi jɛ wee Jubɛ bi na rɔw kɔt. Cäŋ ni raan ci raar jɔrɔr kɛ telefon. Ɛ baŋ liŋ ɛ kumɛ, ɛ baŋ liŋ ɛ kumɛ. I̱ ci raan bi raar, bi raan gɔk bi lɛl lɔr ɛ baŋ. Cäŋ ni ɛ Bilpam, ci raan wee Bilpam. Mi buɔy ni bar kɛ jɛ lemu. Ku la wä nɛm bɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱r bɛ raar rɛy ri kä nɛm. Yɛn nuɔ̱r kɔ̱kiɛn gaak ni ɛ wuri cual mɛ cɔr rɔɔdɛ patodɛ. Ko biar nyin kɛ ti kɔn latdɛ kä ti kɔn ca poth. Ba ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ tɛr mi tekɛ jɛ puc. Aŋu tekɛ jɛ mɔ? Mi thil nɛy kɔn gal nɔk na gal wun dee ŋu tekä. Ci ka̱n nä ma bo̱rä ci kulɛ ca rɔ̱diɛn kulɛ mat kɛɛlä. Kɛ nyin kɛ ti jiet ila lätdɛ. Ɛn pa toni wän. Derɛ kac bä kac walɛ ɛn raan kumɛ yi kɛn ŋa. Mëë tɛk kä wa̱a̱t yɛn wär kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn. Ca lar kɛ tet ni a nyuur kä wa̱a̱t. Mëë ci ja̱a̱ŋ ben ni ca bi nyuɔth ja̱a̱ŋ ɛ ram ɛ jɛn ɛn jɛ rɔ lan i̱ bɛ ko̱r ku bo̱o̱th cia nɛn. No. Kuäär ŋa̱c jɛn. Tɛk kä wa̱r ni kuäär na̱k jɛ ma bo̱r. Mëë ci ma bo̱r wä ca rɔ̱diɛn wä lɛl kɛnɛ mëë cɛ wä kɛnɛ ci wä kä Maganis. Ca jiök kɛ la ku nyuur. Ma derɛ kac kulɛ bi kac wal ɣän ci ja̱a̱ŋ ben. Ɛ cɔl kɛn i̱ ja̱a̱ŋ bä. Ci ja̱a̱ŋ i̱ ben ca ko̱r ya rɛy lɔk ya bi dee kɛn tämɛ ya ŋa̱c bi jiök ku duɔth. Kulɛ duɔth rɛy ŋukä. Ni ji̱n bä mi ji̱ ram ŋäc ŋuat dee car nɔ. Ku la wä ruac nɛy kɛ mɔn. Ci nɛy ruac kɛ na kɛ mɔn in te kɔn. Ŋäc inɛ nɛy ma ci wen kä laŋ. Tɛk kä laŋ ken cɛ kuɛn kɛ mändandi. Dumi ci ji̱n mun a kua̱r a mi dee puc a ca iku ŋi̱i̱c mi la ŋi̱i̱c na kä mëëdan kiɛ cäŋ ji̱ lɛ wäni ji̱n duel gɔ̱rä deri yɛ la riet ɛmɔ deri yɛ ŋa̱c wä bi wä puc ko ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A wanɛ dee wä puc. But kulɛ puɔ̱c i̱di. Kä jäl i̱ tuɔ̱k kɛ jiöpni. Min jäl yɛn. Tɛ ram ni dhɔriɛn derɛ dee. Ca jiö. Mëëdan ɛ pith kɔn. Kɔn gan wäri diaal. Tɛkɛ ca̱t mi gɔaa mi la lar kɛ kɔn. La wa jakɔr rɔl kɛnɛ jakɔr car. Bi jakɔr car ba wee jakɔr rɔl Bɛ jak kɔ car bɛ jiö wërɛ wä nä muɔɔr kɛ ɣöö ɣän cä mar yɛn ɛ. Nɔmɔ ɛ history mi gua mɛ cä bɛ di̱t ɛ cä bɛ car mɛ yɛ wee car yɛ mɔ la jiɛc ɛ walay. Cär ni ɛ kɛ mɛ la̱t kɛ gari. Ba gari ba kä wee rɛy dhɔr. Hey, kɛ yɛn ka jiök wiakɛ. Wiak na riöm a car bia dhɔr a kä ŋänɛ. Kä Nathir kɛ yɛ lɔ wä riöm a car ja kä wä ja nyuur kä laŋ ja nyuur kä Jubɛ. Aŋu ci nä kä Jubɛ mɔ? Ma wi̱i̱ wä go̱r kä Nathir, ma wi̱i̱ wä go̱r ni Maiwut, ma wi̱i̱ wä go̱r ni Bentiu kä ja kä Jubɛ. Aŋu? Ci mi la wa ni muɔr kä yɛ manä. Kua ilɛ jiök wërɛ bi ci muɔr bi wä dhɔrun bi wä cuath bi wecdun bi nä bi wec nä bi lɛl nä. Kä ka nyuur ɣän jam. Ciɛ kulɛ pär wee nɔmɔ kɔn nɔmɔ mi gɔaa loŋ kä cal la cual kɛ cal nyi nuɔri wërɛ wä nɛ muɔr kɛ wä cä mar cɛ nɛ cal mi gɔaa loŋ. Kiɛ cadɛ mi gɔaa loŋ ɛ can bi na liɛŋ kɛ wä ji̱n mi wa wä juɔr amä dee diɛn wä lɛl nɛ mi dhɔru. Carɛ nɔmɔ. Ɛn tämɛ ŋa̱r ku kɛn dee car kiɛ car dee car kɛ lɔc mi jiäkni. Kä lɔcdiɛn ya kumɛ kuän. Ban min dee gak kä kɛ ɛ kac mi ciɛ ruac nan kuël ɛ bä lat ɛ patrol. Ciɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn tekɛ Facebook ni bia ŋa̱c ɛ wee patrol. Tin kɔn la ruac bä kiɛ yɛn nɛy ti kɔn la wiak ŋɔak bia kä wä nyɔk kɛ kööp gɔaa. Bia lɛl ɛ jɛ ruac lat ɛmɛ bia lɛ kä Facebook ni kun. Ku ba wä liŋ ɛ kɛn nɛy diaal ɛ kɔn jäl kɛ jɛ kɛn kiɛ mäni ɛn ja̱ŋ yɛn ɛ kɛ wä ja̱ŋ ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ɛ wä rɔ̱diɛn ca moc kɛ kac. Patot a ci ruac kɛ kac ɣän general ita kä wat ni ita kä wat kɛ run diaal ti kä wat kɛ run diaal ko lar kɔn kɔn a galuni. Ko cak mɔ bor jo cuy näk randan. Ku lat ruac na mɔ ji̱n cak kɔ bi liŋ. A ji̱n cak kɔ bi liŋ. Kiɛ kuɛl a ŋa̱n kaŋ ni tɔ ɔ tɔŋ kaŋ ni ja̱ŋ ko ja̱ŋ bä ram mi thil luɔt. Kaŋ a jɛ ram bä wee. Ba nhɔk jɛ bä ko bia rɔn ni yɛn kärɔɔdun. Ku rɔ lɔ bä moc kac walɛ ɣän mɛ ta̱a̱ kä wat kɛ run diaal yɔŋ. Ci te kä wat kɔ ji̱n jɛ rɔn. Ti wa kɛ wä mëëdan canɛ mat kɔn diaal. Wä dhɔr cua laŋ kɛn a ca däk. Ɛmi canɛ mat kɔn diaal ci nɛy diaal duɔl thi̱n. Deri kac bä kac walɛ ɣän ta̱a̱ kä wa̱a̱t i̱ ja̱a̱ŋ ŋa̱kä kɛn lɛl kä ŋu kɛn mëë cikɛ ben mëë a dhɔr yo̱ bä dee i̱ ca ŋä ba̱ny thi̱n kɛ ŋa̱kä ji̱ kä ti kä wa̱a̱t ni kɛ wä pal kɛ ji̱ tet. Ku la wä tiri bikɛ thuɔ̱k. Ɣän yɛn nuɔ̱ɔ̱ri, luɔcni duŋ wur mɛ cual i̱ patodɛ a wä a rɔ̱diɛn ca moc kɛ ka̱ny ni lɔr baŋ. Lɔcdiɛn ca kum mi̱eth ɛ kä mi̱th. Cakɛ pen mi̱eth but a rɔ̱diɛn ca moc ka̱ny. Ɛ kä mi̱th. Ɛ dhɔr a da̱k ɛ kuän. Ba rɔ̱diɛn ca moc ka̱ny i̱ tɛm i̱ tëëkɛ thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn ni kɛl. Mɛ nɛy ti tëëkɛ tëët. Ɛlɔ̱ŋ ka̱n ka̱m jɛ mɛ nɛ patodɛ. Gat kɛ to̱l ciɛ ɛlɔ̱ŋ ka̱n ka̱m jɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl kɔn nɛy diaal te raar ɛlɔ̱ŋ ka̱n ka̱m kɛ. La raan a päli gaatkɛ, la raan a päli bilikɛ dhɔrɛ. La raan a päli wä bɛ ciënɛ bɛ yuɔr piny. Ko wa dɔŋ tɛkɛ duŋ ko kɛn diaal la raan a ci raan a poc bɛ cuɔ̱ŋ nhiam camera kä ɣän raan a i̱ ɣööni. Okay, mi ji̱ raan a i̱ ɣööni mëë tɛɛri mëë ji̱ raan a i̱ ɣöö leŋuni. Ci wee a nuäärnä. Cɛ kulɛ wä ni nɔmɔ. Ɛ kɛ wee ɣän in tämɛ mi cɛ kuän lɛ jiɛ wanɛ mɛ, cɛ päl lɛ wee a nuäärnä ma ɛ ciɛ mi go̱o̱rä. Okay, cu na lɛ lɔ moc ɛ ka̱ny ni kɛ lam pa̱r ni. Kä ci näk ɛ ca näk nuääri ciɛ päl kɛ wee ca mi kuän. Kuän mi dit jiäk kä kɔ. Ci mëë jiäk yɛn ɛ mëë ta̱yɛ kɛɛl kɛ kɔ. Tɛ kunun mi da̱ŋ. Cia muɔ̱ɔ̱n a buar lɔr ba. Ɔ mi wä ba ya kuɛn mi män. Yɛ cia wä yɛ dee kuɛn män. Mi ɛn jɛ nɛ wek yɛ bi ti dɔ̱ŋ tɛ yur ba kam yɛ ja̱ŋ kɛ wä tɛ män bia kuɛn. Yes, cia wä yɛ dee kuɛn män. Ko kɔn dee wä support ni wä, tɛɛr yɛ ni wä, bi ram cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni. Bi wä tekɛ car, bi wä tekɛ kɛ duel wal bi wä tekɛ ŋu. Ɛ jɛn ɛ ŋäcnɛ ɛ wä tɛɛr yɛn ɛ ca gat mi cap ca ram mi can ca bi cieŋ ɛ jiäk. Jɛn ɛ kua wä yɛ support kɛ jɛ. Thuɔ̱ɔ̱dɛ. But mi ɣöö bia kuɛn mäni bia jiɛn kɛ ɣöö kɔn cakɔ yɛ kuɛn män. No. Thil ram mi la kac dɔɔr kɛ ɣöö ba wä kuɛn män. La ran a kac dɔɔr kɛ ɣöö ram mi cäp la cɛn. Diet mɛ ci rɔ luäŋ. Ba moc kɛ car, ba moc kɛ duel wäl. Ba moc, ba gan tɔt, ba moc kɛ duel gɔrä. Ba, ɛ jɛn la kac kɛ na dɔɔr mɛ. But mi kuɛ la ruac kɛ ruac nan. Wäl nyääk ci ran poc wurun duŋ di̱i̱t. Ruac nan dee la ram duŋ di̱i̱t mi ɛ wäl nyääk kua general la puc. Ci ran dee poc. I̱ kɔn i̱ anɛ ku jiö ja̱a̱ŋ. Ku wä ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Ja̱a̱ŋ cɛ ku pɛl. Cɛ ku nyuur kä Jubɛ. Cɛ nɛy ku jiö yɛn dɔ̱a̱r diaal ti. La ji̱ mi̱eth diaal ti. Kuɛ a wä bia rɔ̱dun wä nä. Ci ran dee poc. Ni wä biɛ pa̱r a rɛw thokdun nɔ. Ci ran dee poc. Ku la wä mi ci mi̱eth inaŋ. Cuɔrɔ kɔla bia moc ka̱ny ni ci ruac kɔla bä lat ɛ patot. No. Te nɛy tëëk kɔn nɛy tëëk kuɛ tëë jak yɛ kä wä bia tëëk dhaat. Duŋ mi cakɔ yɛ jakä wä na̱a̱r rɔ̱dun ni. Tämɛ ci raan dee ruac tämɛ ci raan wä yiëë raan gat ci gat nyan lɛw. Min kulɛ bɛy wä bi raan bɛ wä ci mɛ ci gat nyan lɛw bɛ wä tëë diaal lɛ rɛ köpɛ ca luee bi na ruac kɛ jɛ ma̱a̱n nɛmɛ cu lɛl cu nɛmɛ lɛl nɛ bi wec bɛ da̱k. Tämɛ wun di buɔ̱m buɔ̱m ni dee la wun lɔɔk di thuɔ̱k. Cɛ kɛ bi baar kɛ rɔ kɛɛl. Ɛ jɛn tëë ŋɔ̱a̱nä. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy kä nɛmɛ. Ci yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔ diaal, yes, a lɔcdan a ciɛ jɛth. Mi canɛ kɛ ni ruac kɛ ruac mɔ. A lɔcdan ciɛ jɛth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ciɛ society dan kɔn Nuääri. Ɛmɔ ci wä through. Ciaŋ mi bɛc bɛc mi ciek kɛ nɛmɛ. Ciɛ tɛ ram mi ci ŋä kulɛ yɔt kä cɛ ŋä kulɛ jiö ni ja̱ŋ tɛ ja̱ŋ mi ci kulɛ gɔ̱a̱r ga̱rɛ, ga̱rɛ cäŋ ni ɛ kɔn ja̱ŋ ga̱rɛ. Dee Kuoth derɛ kɔn kuɛth. Kuɛl a guiy bɛ. Mëëdan ja̱ŋ, I mean, mëë tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ Jalap. Ɣɔ̱ŋ Nuäärä kɛn thuɔ̱k ni kɛ tɔ. Bɛl Nuäärä kɛn thuɔ̱k ni kɛ tɔ. Wuni Nuäärä ci li̱w, thilɛ wuni Nuäärä ci li̱w, ce̱tkɛ wuni ti kɔ̱kiɛn mëë tɛ̈r kɛ ko̱r Junub. Walɛ, ɛ canɛ ja̱lä kɛ tikni, cɛ lar ni̱n ɔ, cɛ ŋäc ɣöö ja̱ŋ mi jɔal di, canɛ ja̱lä kɛ tikni, tämɛ canɛ tɛr yan ɛ bi luɔ̱c Nuääri. Liɛth bɛ nööŋ kɛ jɛ raar rɛy Nuääri. Cäŋ jɛn canɛ dee puc. But ja̱ŋ carɛ, thilɛ mi ŋäc. Mëë ca lar ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn i̱ wal. Ɣöö mi pal kɛ ja̱ŋ. A ɣöö ci wuni Nuääri buɔ̱m buɔ̱m ni thuɔ̱k ci kulɛ thuk kɛ ɣöö tɛ̈r kɛ duŋ Junub. Tämɛ ca lɔ naŋ la opportunity. Ca lɔ naŋ la opportunity. Kua dhɔr Nuäärä, kua lɛ exploit kɛn. A ja̱ŋ kɛl nɔ lar yɛn mɔ. Ku la wee yɛn Nuääri, a lɔcdan a bum. Yes, situation te kɔn thi̱n tämɛ, ɛ one of the worst, one of the lowest point kä society. Yes. Ɛ one of the lowest point kä society. Ɛn ta̱a̱ nan te kɔn tämɛ kɔn gaat Nuäärä. But bɛ thuɔ̱k. Ca lar ɣöö thil mi bɛ pɛ. Bɛ thuɔ̱k nɛmɛ. Bɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi bɛ kɛ pɛ. Kapɛ ni lɔcdun ɛ bum. But min di̱t ni jɛn kärɔa. Lar ni rɔ thuɔ̱k. Cieŋ patot mi ɛ wut ɛ puc. Ɛ mi ram mi ŋäc ŋɔam mi thil wee ca lɔcdɛ bath, ɛ mi̱eth. Mɛ cä la ruac, mɛ cä ruac dee nyɔ. Dee ŋuäni wä dee rɔ tɛth yiëë ta̱a̱ la tɛth rɔ ni wän. The same thing bɛ kɔn wec Nuääri. Mi canɛ rɔ lä thuɔ̱k. Canɛ bi ben raar rɛy ri känɛ. Mi tɛɛr ram mi ci dueer, banɛ lar jɛ ci dueer. Mi tɛɛr ram mi bo̱o̱th na, kän duɔ̱ɔ̱p bo̱o̱th na, cɛ wee gɔaa, ba lar jɛ duɔ̱ɔ̱p bo̱o̱th na, cɛ wee gɔaa. A jɛn banɛ ben raar rɛy ri känɛ mɛ. A wee ci community wä through mi cɛ rɛ känɛ mɛ, a yiɛ community la wee rɛy ri kä, kɛ wä ni ɛn Bible cɛ gɔ̱r. Dɔ̱ŋ ɛ thi̱i̱ ba lip yɛ. Thiec yɛ ba ka̱m yɛ. Ku la wä mi cɛ lɔcdan mi cɛ nɛ bi lɛp. Banɛ thuɔ̱k banɛ la̱r rɔɔdan. A bo̱o̱ni kac ko̱n tämɛ ji̱ ka̱a̱cni. Deri yɛ ji̱ majority of them. Dɔ̱ŋ ɛ kɛn liɛŋɛ ni ruacdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn kulɛ wee kɛ dhɔran rɛy tuaakɛ. A ɣöö liɛŋɛ ni muɔɔr ka̱a̱cni dhin thuɔ̱k. Lar thuɔ̱k bä la luɔcni kä Baibol. A raan Ŋundɛŋ ba luɔcni kä Baibol. Lar thuɔ̱k bi thuɔ̱k bɛ ja̱ cieŋ i̱ ciɛɛndu. Aŋu dee lɔcdan bath ɛ kɔn wär gaari. A banɛ nɛy ti thil luɔt ciëmɛ kuay nɛn kɛ na patoni ku ruac kɛ ruac nan kuanɛ kɛ lɛ jakä ɣöö kɛ thil thuk kä kɔn kua dhɔran kua ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Ku canɛ thuɔ̱k canɛ päl. Mi ci wee lär raan thuɔ̱k ni ɛn täämɛ bɛ cuɔ jiɛɛn bɛ cuɔ gua̱n tɛɛru kɛ wee ciɛ la thuɔ̱k. Bɛ cuɔ wee nɛ kɛnɛ ŋa̱ ɣa̱c ciɛ ŋa̱ nan ɣä Galuk tɛɛn la lɛl ɛn ɛmɛnɛ kɛ wee cɛ thuɔ̱k cɛ lar. Mi ci thuɔ̱k ciɛ lar kɔn ciɛ dhɔl kɔn diaal. Bä lɛ ni lat dhɔl kɔn diaal tiɛn ni kɔn car jiɛɛn ɛn täämɛ ba wee lar kɛ thuɔ̱k kɛn ba kuëni kɛ ram ram inɛ kä dhɔl tiɛni. Nyiee kɔn nyin tiɛn ni kɔn ba bi ra kɛ wee cɛ thuɔ̱k cɛ nɛn either cɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö cɛ lɛ tekɛ interaction kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn cɛ ŋa̱c ɣöö in the society dan there is something wrong. Mi cɛ kulɛ wee bɛ open kä bɛ na bɛ jiön ɛmɛ jiäkä ba kuëni ɛ ram ram inɛ. Cɛ gɔaa. Lar thuɔ̱k bi thuɔ̱k bɛ i̱ luny ɛ lɔr. Lar ni thuɔ̱k kä community dan bi community dan ba luny ɛ lɔr. Ɛmɛ yiɛn jɛ mɛ ɛ thil thukä. Thilɛ mi ɣän lar kɛ jɛ nɛ bä ŋuak bä kɛ la wani. Mi ji̱ ram mi kɛl kä yɛn gar diaal kɔn te kä Europe. Europe a wee bɛ gɔaa. Kɛ philosopher ni diaal kɔn. Mi dan kɛ philosopher ni diaal kɔn ala kɛ thok Nuɔrä ni cual kɛ ji̱ cäri. Mëë ca guic kɛn wä la jiök na bi wä tekɛ democracy bi wä tekɛ nɛmɛ nɛmɛ cɛ jiäk cɛ gɔaa luaak kuɔ cɛ na dee lɛl inɛ ji̱ raan bɛ cieŋ la free. Cuɔkɛ lo̱ ji̱ kumɛni cuɔkɛ lo̱ la mi raan French bɛ kulɛ wä survive ni wä cɛ wä British. Mi raan Germany bɛ la kulɛ wä survive ni wä cɛ la wä kä ŋa̱däm kä French. Kän tämɛ ci na lɔ loc thi̱n. A kɛ nyin kiɛn kɛ cuɔ kulɛ Europe cuɔ kulɛ bɛ jaak gɔaa kɛ. Ko mëë dan la lo̱k ko lar kɛ thuɔ̱k kɛn mëë ca lɔ gui̱n ɛ cikɛ li̱w ca wä no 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 rɔ yɛ la lar kɛ kɛn gar gula thuɔ̱k. Gɔaa wä bi na cieŋ free. Gɔaa wä bi na la bo̱o̱t. Gɔaa wä bi na wä thil ram mi kɛl mi la rule na la kingdom. Gɔaa wä bi na tenɛ. Gɔaa wä ci luak Kuɔth cɛ na bi rule. Gɔaa wä luak Kuɔth kɛnɛ kumɛ ba kä da̱a̱k. Kɛ philosophy ni tëë kɔn ɛ lat kɛ kɛn ci rɛɛt tɔr cuɔk kä lo̱n na. Nakɛ tha̱a̱ŋkiɛn. But cu na lɔ lo̱cni thi̱n. Cɛn ci ri kɔn kɔn dhɔ Nuɔrä. Lar ni thuɔ̱k dhɔran. Bi Kuoth bɛ kɔn pälikä. Mi ken kɔn ni lal ti ri. Ci Kuoth cɛ kɔn bi pälikä. Nuɔrä kɛl. Nuɔrä bä raar rɛy ri kä nɛmɛ. Bia tɛmal.